Laithai ni, March 14. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Efesas a lian 2 a neu 6 pan 10. Eite Pasian khutma i hi a, ama hong koihkholhsaksa na hoihte a sem ding, tuate a nuntakpih dingin Khrist Jesu sungah hong kipiangsak ahi hi. Efesas a lian 2 a neu 10. A thulu: Pasian ading na hoih sem dinga hong kibawl. A tungin leilaka laidalno khat a kia pen ka kitheihmawh bawl hi. A kiasak papi khat le a tanuno pen tua mun pan pi 20 bang kigamla ta a, kei lah ka nasep hun zekai ta hi. Amau theisa mun teh ka kici hi. Ahi hang thei tuan loin paisuak uh hi. Ka sunglam kitheihtawmna khat in hong zo a, laidal ka va tawm hi. Tua pen sum thunsa bus tuanna card na hi hi. Tua card ka piak teh lungdam cih hong genna uh in kigin nei lo takin ka lung hong kimsak mahmah hi. A bang hih na nengno khat bek tawh ka lungkim a leh ka kici hi. Tua pen i pumpi in midangte tungah na hoih khatpeuh a sep ciangin i lungsim omzia a lawpsak thei tha nam khat piangsak hi. Na hoih khat i sep cianga nuam a sa ngiat dinga hong kibawl ahih manin lamdang lo hi. A hang pen a hoih Pasian in amah tawh kisun dinga eite hong bawl ahih man hi. Efesas a lian 2 a neu 10 ah, midangte thupha a pia dingin eite hong kipiansakna a hang khat in ah kihel hi. Eite Pasian khutma i hi a, ama hong koihkholhsaksa na hoihte a sem ding, tuate a nuntakpih dingin Khrist Jesu sungah hong kipiangsak ahi hi. Hih Lai Siangtho tang sungah na hoih sem dinga thulamlahna ciang hi loin, lam khatin gen leng Pasian bawl i pianzia i khenkhat zong a kilang ahi hi. A tawntungin na lianpipi sem ding cihna zong hi pah lo a, i nisim nuntakna ah midangte huh nading na nengno khat i sep leh lungkimna cih pahtak man i ngah bek hi loin, Pasian a lungdamsak i hihna le sep dinga ama deih lian mah pen a sem i hihna i kithei hi. Huh ding le thapiak ding kuate kisam hiam? Na lawmte, na naseppihte le na vengte tungah